Karbi Rong Asar Amei Lumbajong ahavar amei atum pen seke kipi amei kangni pon. Pini Paipai niphai 18 arni Karbi Anglong Sorkari Gaonbura mate SGB asai hem along Karbi Rong Asar Amei mate KRAA atum pen seke kipi amei kangni pon. Jaimek ateng pen adap porphai 10 pensi mei pangcheng pon. Jasemet pet rong asar atum keklem kedam nangji lapen bisar kindar pen danglok aron atang setame chethan chimum pon. Bangso amei along alhiman pen kachetongdun advisor Sarthe Ronghi, Donation Lekthe, Jivan Bey, Salvation Timung atum pen chetongdun lapen Karbi Rong Asar Amei Lumbajong ahavar amei kedo-an atum pen chetongdunsi mesen me-et pen pachun ponsi pherangke athengno lamthe paklangdun. Itum nangtum la birta pangdak ponji aphansi pini laso alam pen itum kaningje lamthe lahelo. Je dak Lumbajong ahavar abangke ilitum ke jok chitelonglo, dak abangke isi Karbi Anglong headquarter chipulo. Seta abangke rong asar ta kachingrum pen dak East West pensi nihang niyang pensi dak kachingrum. Lapen ke non abangke mo pe alangli puson thotsi uvi kimi angsi rong asar atum. Aron amokha chiching do, chichingne. Je rong isi chari nangji ponte bang 9 amonit nangji, riso besa pen ke penchenglok, kado balan ke nangji, kurusar nangji, hemai asar nangji, jene do. Ta lahai kisuman arong ke non abangke avedetlo. Lasi lahai pen formula pachini aphansi nelitum keklemlo. Lasi pini nelitum abangke ning aronglo, alangtum kehai ukil atum ta pini bang pini chetongdunlo. Lasi ilitum aphan chohang pen ilitum vanglo. Lasi alangtum aphan ne pini ning chedam. Je alangtum pini ilitum than pen chelarpo pusi matha. Athema latum non abangke rong kethekdun along te ilitum kethek along te ke dak Diphu ke bisar ta theklonglo. Kosonsi mane isi alam lam chepulok pusita non ketheklong te ke bisar te. Kosonsi Karbi aron pen kebisar ma kedar ma kacheprek do mane konatsi kachingbi do si ke-onglo neli theklong ateng ke. Lasi pini ning chedam mane itum kanguri lalo, ansose ilitum Karbi ajutang pachan nangpo, hako pen pirthe thipdam pen aron abangke padu tenang. Laso alam nelitum abangke. Nanglitum pini labangso kopi aphuthak si nanglitum kachingvai pon-iklo, nangli pithek pen than paji ma? Pini abangke dak Lumbajong ahavar Rong Asar Amei, mate Karbi Rong Asar Amei ahin pen training mate seke la traditional village court aphuthak seke pipon laso amei hangponlo. Neliphan ta laso amei along seke pi neliphan nanglihanglo. Lasi neli ning arongpiklo, lapen alangtum aphan choropiklo, laso amei kehang thek apot. Si ansose laso amei, lason amei abang hangthusi, itum ansose seke chipithu nanglang. Lasi athema ilitum village court mate rong amei abang ansose itum ke pangtang ponthu nangpo, lalo pulote Karbi akhei atum ajutang jubat pen nanglok alam ke bisar kedar abangke ansose ingtangpo lapen rengponpo. Lasi laso amei kehang thek apot alangliphan choropiklo. Nanglitum pini bang phokep, bang throksi, bang throksi kep bang. Bang throksi kep bang lason chetong. Ene nanglitum pini labangso seke kechipi ke nanglitum kopipi aphan aku lo nanglitum seke kechipi ke? Dak abangke Rong Asar Amei abangke non gazette notification pi-etlo. Sorkar atum keklem pen ajoine. Lasi notification pidet pen non laso arong, do-an arong sitame, penang an arong ke-ongdung arong abangke pilopo, Rong Asar Amei kangniji aphan alo sitame longlo, mate appointment sitame longlo. Seta kosonsi laso Rong Asar Amei mate village court kechariji ma pu abangke penang an akimi aron abangke kachinine ba kethekdamde do. Athema hako aron ateng pen non aron adhok isi hini kacheprek lason do, te sorkar aron pen pacherap pon nangji lason do. Bisar alam ke hako ahut abangke ilitum kangsai aron sitame do-an akangsai ta ingsai pon-et. Rong asar tame ke-ongdung alam ke ta ingsai pon-et dun. Seta non abangke bisar alam penang an kangsai ateng, mane kangsai nangji a, mane kepulopo, ason abangke, alam ke abangke ingsai un-e lason sitame do. Athe bisar alam ke la non aron ke akimi kalilo, 1954 aningkan pensi la ka Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954 laso ateng pensi mane sengponlo seta keklem abang non akimi si klem thum si akimi asonsi chiplangdetlo. Si laso aron ateng pulote aphrang ke IPC pusi pulo, Indian Penal Code, non abangke BNS pusi pulo. Bharatiya Nyay Sanhita pu non la 2023 July pensi effect lo. Lasi laso aron along jongsi hasti abangke phatek beng nai pu jongsi dokok pulote lason aron abangke mane rong asar atum ke ingsai un-e. Athema abangke rong asar atum ke phatek kebeng ajakong abang kave. Fine pine abangke en unji, lata sika phokep an en unji. Lapen te ako bisar alam compensation, bate kanohok adai pulo ma puji, laso kitu, adai. Adai ke-en abangke, lahai abangke en un, seta, itu abangke phatek kebeng ajakong lahai, jo lahai isi hini aron akimi do, si lahai aron abangke, non abangke itum ako chethan thu nangkok, jo lapuson. Lapen te ako, nonke Karbi rong asar atum ta ove kimi atum se-ong mana, Karbi aron ta penang an abangke kachinine sitame do. Bisar alam non Lumbajong ahavar, Lumbajong Karbi atum ke ahavar tin si chiprek chiprek kangsai do. The aphateng tin si do, Nihang atum le kaprek aphateng lo. Bisar alam non Lumbajong ke itum ke Ronghang aso si kepathelo. Sitame ha Nihang na ke Chinthong Ronghang si pathelo. Thong athai si ho puke Nijang na damlo pulote ke Pinpo Habe si pathelo, jo lapuson si ahavar tin ta phateng dorep. Thik laso ateng si dak sitame ilitum abangke non ove kimi penang atum abangke laso aron tame kachinine do. Lasi Karbi hako pen itum kangsai aron sitame, kopipi si ingsai ne ma lahai alam sitame itum kachethan thu nangji ako kenangsot. Bisar alam ke senem. Senem pulote rong asar atum ke ingsai ne. Rong asar atum ke lekbuk lingbor kepapleng. Te kelet kephet amo ajo pini lahai. Mate lam kanglit pini pina lapuson si ingsai unchoji lapuson seta senem ke ingsai ne. Senem pulote dak abangke itum Lumbajong ke Hima asar si ingsai unpo. Ba bisar alam ke itum ha Nijang na le langdamlo pute latum ta rong asar ingsai ne. Labangke senem jongsi dokoklo pute Habe aphan ke lam palepo, bate lamhoi palepo, laso aphi lote Pinpo along palepo, Pinpo along lelote Pinpo abang ako birta pithupo, lasi hala Habe abang si dim klong pathir dampo, laso aphi si Pinpo atum nangsun si ingsai, jo lapuson. Si lahai kadokave alam ta, non penang an sarthe atum ke akimi ave atum ta do, lahai alam sitame chethan thu nangji, jo lapuson lasi. Sorkar anatthu alam tame penang chethan nangji dokoklo lapen Karbi aron binong ako pen vangbom aron alam thaksa penang chethan nangji do. Laso apotsi, laso seke abang kedo kenangsot. Ilitum penang havar along thekdam longlo. Karbi aron ajutang pen, kalipin pen methang